Beth yw clefyd Cronig ar Arennau? Dyma Jasmine. Mae gan Jasmine glefyd Cronig ar Arennau. Nid yw Cronig yn golygu difrifol neu beryglus, mae'n golygu clefyd hir dymor. Felly, mae clefyd Cronig ar Arennau, neu CKD yn fyr, yn gyflwr hir dymor, sy'n golygu nad yw'ch arennau'n gweithio cystal ag y dylen nhw. Pan gafodd Jasmine ddiagnosis gyntaf, roedd angen iddi ddeall rhai termau eraill hefyd. Roedd angen deall beth oedd ystyr y gair arennol, sef gair meddygol sy'n cyfeirio at yr arennau. Fel arfer, mae clefyd Cronig ar Arennau'n cael ei achosi gan gyflyrau eraill sy'n rhoi straen ar yr arennau, gall fod yn bwysedd gwaed uchel, diabetes, llid ar arennau, cyflwr arennol etifeddol, rwystrau yn llif yr urin, neu rai meddyginiaethau. Gall CKD weithygu dros nifer o fisoedd neu flynyddoedd, ac yn y pen draw, gall yr arennau stopio gweithio'n gyfan gwbl, ond mae hynny'n anghyffredin. Gall y rhan fwyaf o pobl â CKD fyw bywyd hir heb fynd ymlaen i brofi methiant yr arennau. Fel arfer, i ddechrau, nid oes unrhyw symptomau o CKD. Yr unig ffordd o gael diagnosis yw trwy brawf gwaed neu brawf urin, am reswm arall a bod y canlyniadau'n dangos problem bosib gyda'ch arennau. Yng nghamau datblygedig CKD, gall hylif, mwynau a chynhyrchion gwastraff gronni yn y gwaed i lefelau peryglus, am na all yr arennau ei gwaredu o'r corff. Mae symptomau'n cynnwys blinder, pigyrnau wedi chwyddo, diffyg anadl neu teimlo'n sâl. Yn aml, mae gan bobl y CKD datblygedig bwysedd gwaed uchel. Gall mwynau sy'n cronni yn y gwaed, fel potasiwm a ffosfad, achosi problemau gyda'r galon ac esgyrn brau. Mae 5 cam i CKD, cam 1, 2, 3, 4 a 5. Mae camau CKD yn dibynnu ar ba mor dda mae'r arennau'n gweithio. Mae CKD cam 1 yn golygu niwed bach i'r arennau. Rydym yn defnyddio profion gwaed i wirio'ch iechyd. Mae prawf gwaed o'r enw EGFR, neu amcangyfrif o gyfraf hidlo glomerwlaidd, i amcangyfrif pa mor dda mae'ch arennau'n gweithio. Mae CKD cam 1 yn golygu bod yr arennau'n gweithio ar fwy na 90% o'i gallu, a bydd eich EGFR yn 90 neu'n uwch. Weithiau, gelwir CKD cam 5 yn glefyd arennol datblygedig, neu gamau olaf clefyd yr arennau. Mae'n swnio'n frawychus, ond nid yw'n golygu diwedd eich oes. Dim ond nad yw'ch arennau'n gweithio'n ddigon da i'ch cadw'n iach. Yng ngham 5, mae'r arennau'n gweithio ar lai na 50%, a bydd eich EGFR yn llai na 50. Rydym hefyd yn profi'r urin i chwilio am waed neu broteinau. Mewn arennau iach, fyddai'r rhain ddim yn mynd heibio'r system ffiltro. Mae profion gwaed eraill yn edrych am fwynau a chynhyrchion gwastraff yn y gwaed, a byddai'r arennau fel arfer yn cael gwared arnynt. Does dim ffordd i wella o CKD, ond gall triniaeth helpu i leddfu'r symptomau a'i atal rhag gweithygu. Y prif driniaethau yw newid eich ffordd o fyw a chadw'n iach trwy fwyta bwyd iach, ymarfer corff a dim ysmygu. Efallai bydd angen meddyginiaethau i reoli pwysedd gwaed, cholesterol a diabetes, os ydych chi'n diabetig. Yn CKD cam 5, mae 3 opsiwn i gleifion: dialysis, trawsblaniad arennol neu reolaeth gadwrol. Mae reolaeth gadwrol yn golygu bod eich tîm gofal iechyd yn parhau a'ch gofal heb dialysis na thrawsblaniad. Mae'r gofal hwn yn canolbwyntio ar ansawdd bywyd a lleddfu symptomau. Pan fydd gennych CKD cam 5, gall fod yn anodd dewis yr opsiwn gorau, ond gall yr arbenigwyr arennau eich helpu i ddewis y driniaeth fwy addas i chi. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am yr wybodaeth yn y fideo hwn, neu os hoffech ddysgu ragor, ewch i'n gwefan.